Antes ne'e, Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral hateten, projetu konstrusaun sala pediatria andár lima iha Hospital Nasionál Guido Valadares nia konstrusaun remata ona no kompañia sei entrega ba governu iha fulan Maiu tinan ne'e. Maibé hafoin partisipa iha loron selebrasaun mundiál enfermeiru no parteira iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Elia klarifika katak konstrusaun sala pediatria andár lima ne'e atinje ona 86%, maibé to'o agora kompañia seidauk entrega ba governu tanba falta instalasaun ba ekipamentu médiku non-médiku. Iha konstrusaun nian, maibé ita hatene katak iha ekipamentu sei iha kamiñu para Timor-Leste, ne'ebé ita hein uitoan, iha mós ohin ami haree iha mudansa balu ke ami presiza atu halo, espesialista sira tama ba iha konstrusaun ne'e rasik, iha buat uitoan be ami muda, em termos de instalasaun, ami sei hadi'a buat balu ne'e, iha tempu badak ha'u sei informa bainhira maka bele atu halo operasaun ba iha sala ou konstrusaun de pediatria ne'e rasik. Atinje ona persentajen 86, tuir konstrutór ne'ebé mak ohin akompaña, ita halo vizita ba ida-ne'ebá. Ekipamentu iha oin rua, ida ekipamentu médiku, ida ekipamentu non-médiku. Ne'ebé iha kamiñu para Timor-Leste. Aleinde ne'e, Elia mós informa, daudaun ne'e Ministériu Saúde mós kontinua fasilita formasaun ba pesoál saúde ne'ebé sei servisu iha sala pediatria ne'e. Ita halo preparasaun, ita halo treinamentu, liuliu husi, ita haree ba iha enfermeira sira, parteira sira. Ami mós haruka ona ba iha Hospital Northern Territory, ho mós servisu hamutuk ho Institutu Nasionál Saúde Públika, ho mós Menzies School, atu haree ba oinsá ita halo formasaun ne'ebé mak di'ak, kapasita ita-nia pesoál saúde sira, liuliu enfermeira, ba iha parteira sira, atu nune'e sira sei fila mai, sira bele halo atendimentu ba iha pediatria. Konstrusaun sala pediatria andár lima ne'e konstrui iha mandatu oitavu governu, ne'ebé implementa husi empreza Sina Civil Engineering Construction Corporation iha tinan 2023, ho orsamentu millaun 9 resin. Andrea Caldeira, GMN.